Pal khe yapha khoroknani bagwi chwng jotono yapha khorokjaino. Thaplai khe yapha khorok tonglainai. Langkha sini tei kisa program tongkho. Oro attend khaina nango, kisa deri thangkha ba aswk jora nahaglak. Puilano TEF ni executive committee no belai paiphlaiya hambai je borok amtwi khe tini Lephunga amchaio get together panda je songchamani bagwi bono paiphlaiya hambai. Tai ang bono request khaina muchungo, chini West Tripura district o simi get together program khlai lai khe wngla sara haste kwrwngwi joto constituency o, joto amchaio, joto block phano wngwi get together program khlai lainani wngthung. Karon ki West Tripura district no simi bhitti khai TEF songothon no kwrak khai toni khe simi wngla chwng West Tripura district, Sipaijala district tei Khowai district o TEF onek strong no chwng joto no sini. Kintu bising base amchai rogo bo teibo TEF je songothon no kwrak khlai lainani wngthung, obono ang nongno sanai. Tai chwng protinidhi wngwi ani je TTAADC ni CEM wngwi ano sob somoi norok logi o manai, haising chini hasteni montri bo sai klakha. Chwng sob somoi nong gana bwchai tongnai. Tei chini MDC former EM bo sai klangkha, chwng sob somoi nong gana bwchaino nongno logi khlai. Tai nongno paiphlaiya hambai yapharo je norok chini Tipra Motha Party no eba Bubagra no je puila ni simi logi rwi tong bagwi nongno onek hambai. Wngkhe chwng ek loge teibo phan kwrak khai TEF songothon no teibo kwrak khai Bubagra ni phan no teibo rak rwui Tipra Motha Party ni phan no teibo rak rwui chwng bwskango ma thangnai. Je demand ni bagwi, je manthai sokthai manrwna bagwi, je o Tipra Motha Party achaimani, Bubagra je o party no songchamani, omono je ideology maniwi no chwng jotono ek loge aguli ma thango. Tai last o tei sano muchungo TEF, Tripura Employees Federation o chini je mane party discipline, je party ni ideology twi no nongni o songothon o teibo discipline age discipline tubui teha kwrak khai naithok khai tisanani wngthung. Tai kaisa organization o jekunu somoi, sob somoi no joto organization o chikon mikon problem wngnai no. Problem wngnai no, omono teisa ek loge achuk lai, teisa kaham khailai, kebo teibo naithok khlailai, chwng bwskango aguli ma thango. TEF songothon je aswk sahos phunugwi, je aswk kormochari wngwi ba sebok wngwi je norok aswk political party no eba Bubagra no, hasteni Bubagra no je norok logi rwi tongo, onek kotor samung nungni. O samung no teisa aguli norok ma tlangnai ebong chwng je swmai twi, Bubagra je swmai twi chwng bini adong hisabe, chwng je protinidhi hisabe je bono logi rwi tongmani, wngwi no norok bo paiya sak, ba chini manthai sokthai maya sak, jonogonni logi ma tongnai, lukurokni logi ma tongnai, chwng je babe logi rwi tongma hai, norok bo wngwi no logi rwi ma tongnai. Tai norok bo ang sio je TEF bo waisu wisu jekunu lukurok hamya chaya lukurok tongkha, ba chubachu nang tongo, norok bo jekunu somoi abo phaimani, omo bo nongno onek paiphlaiya hambai, wngwi no samung kaham khe ma tongnai, tai yak bai yak khe milai wngwi no teibo phan kwrak khai chini thansani phan no bwskangni chobao kwplai khai ma tisa. Omo tei bara.